Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чи ырӑ хула. Шупашкар марафона хутшӑнать. Мала тухма кашниех пулӑшма пултарать. Вӗрентекенсем вӗренеҫҫӗ. Кӑҫал республикӑри шкулсенче икҫӗре яхӑн ҫӗнӗ учитель ӗҫе пуҫӑннӑ. Вӗсем валли педагог шкулӗ ӗҫе пуҫӑнчӗ. Кино мӗнле, пурнӑҫ ҫапла. Асам кинофестивалӗн конкурс программи пуҫланчӗ. Экологи ыйтӑвӗ тӗп вырӑнта. Атӑла юхса тухиччен таса мар шыва мӗнлерех тасатаҫҫӗ? Михаил Игнатьев Ҫӗнӗ Шупашкарта пулнӑ май биологи тӗлӗшӗнчен тасатакан сооруженисем предприятие ҫитсе килчӗ. Малтанах Михаил Игнатьев Ҫӗнӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ Чебоксары Лада дилер центрне ҫул тытрӗ. Машинӑсем сутнисӗр пуҫне ҫакӑнтах юсав ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ, диагностика тӑваҫҫӗ. Михаил Игнатьев суту-илӳ мӗнлерех пынипе кӑсӑкланчӗ. Пӗтӗмӗшле илсен, Раҫҫейре автомашинӑсем туянакансем чакнӑ, Шупашкарта вара ку кӑтарту ӳснӗ. Ҫак кӑтарту республикӑри пӗтӗмӗшле лару-тӑрӑва та хак парать. Пысӑк тӑкаксене чакарман, эппин ҫынсем ыранхи куна шанаҫҫӗ. Биологи тӗлӗшӗнчен тасатакан сооруженисем предприяти Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти предприяти-организацирен пурӑнмалли ҫурт-йӗртен юхса тухакан каяша тасатать. Ӑна ҫур ӗмӗр каялла уҫнӑран кунти оборудовани кивелме ӗлкӗрнӗ. Ҫавӑнпа та ултӑ ҫул каялла модернизацилеме тытӑннӑ. Ӗҫе виҫӗ тапхӑра пайланӑ. Кӑҫал ака уйӑхӗнче иккӗмӗш тапхӑра вӗҫленӗ. Халӗ Атӑла юхса тухакан шыв пахалӑхӗ пирки иккӗленмелле мар. Ӑна ультрафиолет мелӗпе сиенсӗрлетеҫҫӗ. Пӗрлешӳн ӗҫӗ-хӗлӗпе ытти регионсем те кӑсӑкланаҫҫӗ. Шыва тасатнӑ хыҫҫӑн юлакан каяша та кунта ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Ӑна типӗтсе ятарлӑ гранулӑсем тӑваҫҫӗ. Ҫапла майпа каяшсен калӑпӑшӗ 100 хут пӗчӗкленет. Гранулӑсене ҫунтарсан вара ӑшӑ энергийӗ пулать. Унпа газ вырӑнне усӑ кураҫҫӗ. Ҫакӑн пек каяшсем юханшыва вараламаҫҫӗ, ку вара экологишӗн те, ҫын сывлӑхӗшӗн те пӗлтерӗшлӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин. Халӑх пурнӑҫӗн тӑнӑҫлӑхӗ пирки Патӑрьел районӗнче калаҫрӗҫ. Кунта Пенза, Чӗмпӗр облаҫӗсенчен Тутарстанри терроризма хирӗҫ кӗрешекен комисси ертӳҫисем килсе ҫитрӗҫ. Халӑх тимлӗхе ан ҫухаттӑр тесе Патӑрьел районӗнче час-часах мероприятипе конкурссем йӗркелеҫҫӗ. Терроризмран асӑрханас тесе вӗренӳ учрежденисемпе организацисенче тӗрӗслевсем иртеҫҫӗ. Патӑрьел район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Рудольф Селиванов чрезвычайлӑ лару-тӑру сиксе тухас пулсан ятарлӑ службӑсем хатӗр пулнине каларӗ. Мӗнпур техника юсавлӑ, тӗрӗслев витӗр тухнӑ. Канашлӑва пухӑннисем пӗр-пӗрин опычӗпе паллашрӗҫ, терроризм ҫулне пӳлмелли сӗнӳсемпе паллаштарчӗҫ. Пӗлӳ тата сывлӑх сыхлав учрежденийӗсенче, тӗрлӗ организаципе общество вырӑнӗсенче тимлӗхе ҫухатмалла маррине аса илтерчӗҫ. Такама шанманни мар ку, пулма пултаракан терроризмла ӗҫсене маларах пӳлме пулӑшни. Прокуратура тата ытти органсем районсенче час-часах пысӑк тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Чӑваш Ен ку енӗпе лӑпкӑ регион шутланать. Ҫавӑнпа пирӗн тӗслӗхпе ытти регионсем кӑсӑкланаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Родион Архипов, Андрей Шоклев. Ҫул-йӗр правили тӑрӑх ял тулашӗнчи ҫулсен хӗррипе утакансен тумтирӗ ҫинче ҫутакан паллӑ пулмалла. Йӗркене ҫынсем пӑхӑнаҫҫӗ-и? Республикӑри ҫул ҫӳрев инспекцийӗн ӗҫченӗсемпе Шалти ӗҫсен министерствин общество канашӗ ял тӑрӑхӗсенче тӗрӗслеве тухрӗ. Ҫутакан хатӗрсӗр ҫул урлӑ каҫни теветкеллӗ утӑм. Тӗттӗм тум тӑхӑннӑ пулсан водитель патне ҫитмесӗр те курса ӗлкӗреймӗ. Халӗ кун кӗске, юр ҫукран йӗри-тавра тӗттӗм. Инкек пуласси часах кун пек чухне. Рейда тухакансем Шупашкар районӗнче кӑна йӗркене пӑсакан пилӗк ҫынна тӗл пулчӗҫ. Вӗсене штраф тӳлеттерчӗҫ. Йӗркене пӑхӑнмаллине тепӗр хут аса илтерчӗҫ. Тумтир ҫине ҫакмалли ҫутакан хатӗрсем парнелерӗҫ. Шупашкар чи ырӑ хуласен йышӗнче. Хальлӗхе вӑл Мускав, Санкт-Петербург тата Якутск хыҫҫӑн тӑваттӑмӗш вырӑнта. Анчах ку кӑтарту кашни кун улшӑнма пултарать. Кӑтартӑва вара пиртен кашниех витӗм кӳме пултарать. Ҫак акцие ҫӗршыври общество палати пуҫарнӑ. Ырӑ ӗҫсен марафонӗ ятлӑ вӑл. Унта хутшӑнас текенсен добродела.рф сайта кӗмелле. Регистраци тухнӑ хыҫҫӑн унта пилӗк ырӑ ӗҫ тума сӗнӗҫ. Кашнине тунӑ хыҫҫӑн ҫакна ҫирӗплетекен сӑнӳкерчӗк ярса памалла. Хальлӗхе Шупашкарсем 24 ырӑ ӗҫ тунӑ. Рейтинга чӳк уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче пӗтӗмлетӗҫ. Кӑтарту кашни кун улшӑнма пултарать. Хальлӗхе ҫак акцие 167 хулари 5000 ҫын хутшӑнать. Вӗсен хушшинче те ҫӗнтерӳҫе палӑртӗҫ. Вӑл Раҫҫейри кирек хӑш хулана кайса курма пултарӗ. Ҫамрӑк, хастар тата вӑхӑт улшӑнӑвӗсемпе пӗр тан пыракан. Ҫавӑн пек кураҫҫӗ хальхи вӗрентекене ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ. Тин ҫеҫ ӗҫе пуҫӑннӑ учительсем валли республикӑра черетлӗ ҫамрӑк педагог шкулӗ уҫӑлчӗ. Кӑҫал республикӑри шкулсене 194 ҫамрӑк вӗрентекен килнӗ. Вӗсенчен 110-шӗ уйрӑм предмета ертсе пыракансем, 45-шӗ кӗҫӗн классемпе ӗҫлекенсем. Ыттисем вара логопед, психолог е аслӑ вожатӑйсем пулса тӑрӑшаҫҫӗ. Алена Григорьева алла диплом илсенех шкулта биологипе хими вӗрентме тытӑннӑ. Эпӗ Муркаш районӗнчи шкулта пӗрремӗш ҫул ӗҫлетӗп. Мана унта хапӑлсах кӗтсе илчӗҫ. Шкул администрацийӗ те, ачасем те хисеплесех кӗтсе илчӗҫ, юратса кӗтсе илчӗҫ. Ӗҫлеме питӗ ҫӑмӑл, мӗншӗн тесен яланах пулӑшса пыраҫҫӗ. Ялти шкула килнӗшӗн эпӗ ӳкӗнместӗп, мӗншӗн тесен унта эпӗ опыт пухма кайнӑ. Вӗрентӳ министерстви ҫирӗплетнӗ тӑрӑх вӗрентекенсен паян укҫа ӗҫлесе илме майсем ҫителӗклӗ. Олимпиада ҫӗнтерӳҫисене хатӗрлекенсене республика тата ҫӗршыв гранчӗсемпе хавхалантараҫҫӗ. Вӗрентӳ йӗркине пахарах туса пыма вара ятарлӑ форумсемпе проектсем йышлӑ иртеҫҫӗ. Хальхинче педагог шкулӗнче пӑшӑрхантаракан ыйтусене те сӳтсе явма май пулчӗ. Дмитрий Алексеев студент чухнех заводра ӗҫлеме пуҫланӑ. Кӑҫал аслӑ шкул пӗтерсен энергетикӑпа электротехника енӗпе техникума вӗрентме килнӗ. Хваттер ҫукки пӑшӑрхантарать ӑна. Кӑштах йывӑртарах. Вот зарплаты заводри и учитель пулса ӗҫлени пирки, преподаватель пулса ӗҫлени пирки кӑштах ӗнтӗ чувствуется. Вот то, что ман кӑштах вӑхӑт свободный юлать темелле ӗнтӗ, вот ҫав лайӑх тесе шутлатӑп эп. А тепӗр енчен пирӗн надбавкӑсем пур. Пире ҫамрӑк преподаватель пулнӑшӑн 30% тӳлесе хушса панӑ. Студентсемпе килӗшет ӗҫлеме. Ман питӗ хамӑн настроенипе ӗҫлетӗп. Мӗншӗн тесессӗн ҫамрӑксем итлеҫҫӗ, ӑнланаҫҫӗ эп каланине. Ҫамрӑк преподаватель пулса патшалӑхран квартира условийӗсене улӑштарма илмешкӗн ӗмӗтсем пур. Ҫамрӑк вӗрентекенӗн хальлӗхе опыт сахал, анчах вӑл ҫивӗч ӑс-тӑнпа тата ҫӗннине пурнӑҫа кӗртме хатӗррипе уйрӑлса тӑрать. Ҫӗнӗ проектсемпе ӗҫлеме шӑпах ҫамрӑк ӑссем кирлӗ, палӑртать Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова. Вӗсем вара ку тытӑмра сахал мар. Ҫитес вӑхӑтрах акӑ видеоуроксемпе вӗренме май паракан Раҫҫей электронлӑ шкулӗ проект хута кайӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Адушкин. Юпа уйӑхӗнче ҫулленех республика делегацийӗ Кӑнна Кушки ялне ҫитсе килет. Иван Яковлев патриархӑмӑрӑн асӑну кунӗ иртет унта. Хӑнасем Иван Яковлев палӑкӗ умӗнче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Вӗрентекенӗмӗрӗн пурнӑҫӗ тӑван халӑхпа, ҫут ӗҫӗпе ҫыхӑннине, вӑл чӑваш халӑхӗшӗн вӗрентӳ урлӑ тӗнче уҫнине палӑртаҫҫӗ. Ялта паян 300 ҫын пурӑнать. Шкулта ачасен шучӗ куллен чакса пырать пулин те аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн халалне ҫирӗп тытса пыраҫҫӗ кунта. Пире ӑс панӑ шкулӑн умӗнчен эп Яковлев ятне аса илмесӗр, сума сумасӑр нихӑҫан иртмен. Аслӑ вӗрентекенӗмӗрпе ҫыхӑннӑ япаласене типтерлӗ упраҫҫӗ ялта. Кунта сывлӑш та иртнӗ вӑхӑтри пек сыхланса юлнӑ теҫҫӗ хӑнасем. Вӑл хӑйне телейлӗ ҫын тесе шутланӑ, вӑл шутламан мӗн тумалла вӗт-ха манӑн тесе. И, паллах, ачасенчен обычно ыйтать, сиртен ыйтмастӑп. Пӗрремӗш мӗн тумалла вӑл, ӑнланать, что вӑл хӑйӗн вӗренмелле. Иван Яковлевич Яковлев ҫак син тӑрӑхра ҫуралса ӳссе пирӗн чӑваш халӑхне вӑл чӑваш чӗлхине упраса хӑварма пултарнӑ. Тӑван чӗлхене манма юраманни ун пирки Иван Яковлевич сахал мар шухӑшланӑ пулӗ, сахал мар пысӑк ӗҫсем туса ирттернӗ. Ну, Библине чӑвашла куҫарасси вӗт-ха мӗн тери хӑватлӑ ӗҫ вӗт-ха. Вӑл вӗт-ха 50 ҫул хушши, 50 ҫул хушши пӗр-пӗччен ҫав пек тӑрӑшнӑ. Ну, пулӑшакансем те, унӑн вӗренекенсем те пулӑшсах пулӗ тетӗп ӗнтӗ. Унсӑрӑн пулма та пултарайман вӑл. Пӗр пӗчӗк чӑваш ялӗ хӑй халӑхне тӗрлӗ тытӑмра палӑрнӑ миҫе ҫын парнеленӗ: Александр Алга поэта, Иоаким Максим Кошкинский режиссера, Алексей Ракеев педагога тата миссионера, Анна Казакова юрӑҫа. Ҫак ҫӗрӗн асамлӑхне ахӑртнех никам та нихӑҫан та уҫаймӗ. Анчах вун-вун ҫул иртсен те тӗрлӗ регионта пурӑнакан чӑвашсене хӑват парса тӑрӗ вӑл. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫул та Кӑнна Кушкине черетлӗ делегаци ҫул тытӗ. Чӑвашсен «Асам» кинофестивалӗ малалла пырать. Унта конкурса хутшӑнакан фильмсене кӑтартма пуҫларӗҫ. Иккӗмӗш кунхи пулӑмсемпе тепӗр сюжетра паллаштаратпӑр. Конкурса тӑратнӑ ӗҫсене Чӑваш наци библиотекинче тата чӑвашсен электронлӑ тата кинодокументаци архивӗнче кӑтартаҫҫӗ. Вӗсене куракансемпе пӗрле жюри членӗсем, чӑваш культурин паллӑ ҫыннисем, кино енӗпе ӗҫлекен ӑстасем те пӑхаҫҫӗ. Конкурсра 27 ӗҫ. Жанрӗсем тӗрлӗрен: илемлӗ, документлӑ картинӑсем, кӑҫалхи ҫӗнӗлӗх тата анимациллӗ фильмсем. Чи пӗрремӗшӗ Юрий Сергеев режиссерӑн «История великого народа» документлӑ илемлӗ фильмӗ пулчӗ. Камсем пулнӑ-ха эпир чӑвашсем? Чӑваш чӗлхи нумай-нумай ҫул каялла пуҫланса кайнӑ ӗнтӗ. Ваттисем каланӑ тӑрӑх, пин-пин ҫул ытла иртнӗ унтанпа. Асӑннӑ ӗҫре историксемпе ӑсчахсем чӑвашсем епле пулса кайнине сӳтсе яваҫҫӗ. Режиссер интервьюсемпе тата ҫапӑҫу сценисемпе, картографипе анлӑ усӑ курнӑ. Диафильма эрнекун 16 сехет те 25 минутра электронлӑ тата кинодокументаци архивӗнче те кӑтартӗҫ. Фестивальте ҫавӑн пекех конкурса кӗмен ӗҫсем те пур. 20 ӗҫ «Тюркское кино» тытӑма кӗрет. «Горный Алтай» пултарулӑх ушкӑнӗ ӳкернӗ «Богозон» документлӑ фильма кӑтартрӗҫ чи малтан. Асӑннӑ ӗҫ пӗлтӗр Пӗтӗм Раҫҫейри ҫынпа тӗн фестивальте пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Ҫут ҫанталӑк вӑйне ӗненекен Алтай халӑхӗн тӗнӗ пирки каласа панӑ ку фильмра. Конкурса кӗнӗ чӑваш фильмӗсенчен пӗрне Александр Степанов пӑртта ӳкернӗ «Чакӑр куҫӑм шӑпана» фильма жюри членӗсем хӗрсех сӳтсе яврӗҫ. Пирхалӑх культура шайӗ ҫак шайра кӑна-им вара? Унта пӗр положительный герой ҫук-ха ведь Эдил Марли Суулу шучӗпе конкурсра тӗрлӗ шайри тата тӗрлӗ пахалӑхлӑ фильм пурри унӑн пӗтӗмӗшле лару-тӑрӑвне хаклать тет. Вӑл Кӑркӑсстанри Бишкекри тӗрӗк халӑхӗсен конгресӗн президенчӗ кӑна мар, кинопродюсер та. Ун шучӗпе паянхи кино коммерциллӗ ӗҫ. Ҫавӑнпа та лайӑх пахалӑхлӑ кино ӳкерес тесен патшалӑхӑн хутшӑнмаллах. Паян хаклӑ техникӑпа усӑ курмалла, кино шайне вара халӑх хӑех суйлать, терӗ Эдил Марлис. Леонид Трифонов режиссер унччен япӑх аппаратурӑпа ӗҫленӗ пулин те лайӑх фильмсем ӳкернине, кун пек мероприятисене хутшӑнакан ӗҫсене фильтр урлӑ кӑлармаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Николай Смирнов, Олег Цыпленков. Юпа уйӑхӗнче харӑсах темиҫе чӑваш спортсменӗ тӗнче шайӗнче палӑрчӗ. Паян вӗсене Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче чысларӗҫ. 18 ҫулти Вера Лоткова Румынирен ылтӑн медальпе таврӑннӑ. Самбо енӗпе ҫӗршыв турнирӗнче мала тухни уншӑн кӗтменлӗх пулман. Халиччен Раҫҫей, Европа, тӗнче чемпионачӗсене хутшӑнса пӗрре мар малтисен ретӗнче пулнӑ. Унӑн тусӗ Наталья Степанова та юниорсен ушкӑнӗнче тупӑшса тӑван тӑрӑха ылтӑн медальпе таврӑннӑ. Халӗ иккӗшӗ те черетлӗ ӑмӑртӑва хатӗрленеҫҫӗ. Каласа хӑварас килет, чечексем кӑна памастпӑр ӗнтӗ. Пирӗн ҫавӑн пекех республика программипе ҫак ҫамрӑк спортсменсене хавхалантаракан программа пур. Вӗсем ҫавӑн пекех премисем те илме тивӗҫлӗ пулаҫҫӗ, спортсменсем те, тренерсем те. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вуннӑмӗшӗччен армрестлинг енӗпе Болгарире иртнӗ тӗнче турнирӗнче вара чӑваш спортсменӗсем тӳрех пилӗк медаль ҫӗнсе илнӗ. Пулас юрист Эльмира Алеева юниорсен ушкӑнӗнче ылтӑн медале тивӗҫнӗ. Ҫӗнтерӳ вӑрттӑнлӑхӗ эрнере темиҫе хутчен тренировка ирттернинче тет вӑл. Чӑваш Республикин спорт министрӗ Сергей Желтуков спортсменсене республика тата ҫӗршыв ятне ҫӳле ҫӗкленишӗн тав турӗ. Малашне те ҫитӗнӳ картлашкипе ҫӳлерех те ҫӳлерех хӑпарма сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Абрамова, Сергей Адушкин. Малалла Чӑваш Енри ҫыхӑну операторӗ сӗнекен ҫӗнӗлӗхсем пирки каласа парӑпӑр. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр. Инфалинк компани Чӑваш Енри ҫыхӑнӑвӑн чи пысӑк операторӗсенчен пӗри. Вӑл корпораци клиенчӗсене телекоммуникаци ҫӑмӑллӑхӗсем туса парать. Вӗсен шутне интернетпа телефон ҫыхӑнӑвӗ кӗреҫҫӗ. Тариф планӗсем тӗрлӗрен. Интернет ҫеккунтра пилӗкрен пуҫласа 200 мегабит таран хӑвӑртлӑхпа ӗҫлеме пултарать. Ӑна телефонпа пӗрле кӗртсен ӗҫ юхӑмӗ тата ҫӑмӑлланать. Ҫавӑн пекех юлашки ҫулсенче компанин видеосӑнав пулӑшӑвӗ анлӑ сарӑлса пырать. Ӑна хӑв тӗллӗн вырнаҫтарасси чылай хака кайса ларать. Вӑхӑт та, рабочисем те кирлӗ. Инфолинк вара ку ӗҫе хӑй ҫине илсе чылай ҫӑмӑллӑх кӳрет. Офисри камерӑсене интернет урлӑ тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнчен сӑнама пулать. Компанин тепӗр ҫӗнӗлӗхӗ – виртуаллӑ автомат станцийӗ пулӑшу. Вӑл телефона хулари, нумай каналлӑ тата шалти номерсемпе пӗр вырӑна ҫыхӑнтарать. Пӗр номер ӗҫлемесен автомат теприн ҫине куҫарать. Кунта тарифсем чылай. Тӗслӗхрен, нумай офислӑ клиентсене компани корпоратив ҫыхӑнӑвӗпе усӑ курма сӗнет. Ӑна кӗртсен ӗҫтешсем хӑйсен базине кирек ӑҫтан та кӗме пултараҫҫӗ. Калӑпӑр, командировкӑра чухне те кирлӗ документа уҫаяҫҫӗ.